Öllum samkomutakmörkunum vegna faraldursins verður aflétt innanlands á miðnætti. Ráðherrar gleðjast og þakka þjóðinni. Áfram þarf þó að fara með öllu með gát, segir sóttvarnalæknir. Fólk í veitinga, ferðaþjónustu og menningargreinum fagnar afléttingunum. Síðsumarið og haustið lítur betur út en árið 2019, segir framkvæmdastjóri eldingar. Appelsínugul veðurviðvörun í gildi á norðan og vestanverðu landinu. Vonskuveður hefur mikil áhrif á ferðalög og mótshaldarar knattspyrnumóts og Sauðárkróki búast til þess að skjóta skjólshúsi yfir gestina. Minnst 5 eru látin og yfir 150 slösuð í Tékklandi þar sem mikið óveður gekk yfir í gær og í nótt. Skístrókarnir eyrðu engu sem fyrir varð. Hlutafjárútboði Play lauk síðdegis og umfram eftirspurn eftir bréfum í félaginu var áttföld. Niðurstaðan fór fram úr væntingum stjórnenda Play og forstjórinn segir að flugfélag hafi sjaldan verið jafn vel fjármagnað. Gott kvöld. Öllum samkomutakmörkunum vegna COVID-faraldursins verður aflétt á miðnætti. Þær hafa nú gilt í 15 mánuði og 9 daga. Þrír ráðherrar kynntu gleðitíðindin fyrir hádegi. Á fréttamannafundinum í Safnahúsinu í dag voru án efa kynnt langánægilegustu tíðindin sem kynnt hafa verið á þeim mörgu fundum sem haldnir hafa verið síðan kórunuveiru faraldurinn hófst. Frá og með morgundeginum falla því úr gildi allar takmarkanir á samkomum innanlands, þar með talið fjöldatakmarkanir, grímuskylda, nálaðarreglan og svo framvegis. Opnunatímar, allar þessar takmarkanir eru felldar niður. Þau eru ekki mörg orðin sem breyta svona miklu í reglugerðinni sem ráðherra skrifað undir í morgun. Fyrstu samkomutakmarkaninnar tóku gildi 16. mars í fyrra. COVID-tengdar reglugerðir eru nú orðnar 90 talsins. Við erum öll svo spennt. Að geta lifað okkar eðlilega lífi aftur, að mega heilsast og knúsa og faðma, að geta mætt í skólan fullum fetum og á menntaskólaballið, að geta kvatt aðstandendur með almennilegum hætti en ekki með takmörkunum eins og verið hefur og allar aðrar fórnir sem við höfum fært undanfarna mánuði heyra nú sögunni til. Ég vil nota þetta tækifæri hér í upphafi til að þakka fólkinu í landinu fyrir að hafa ráðist í þetta verkefni með okkur eins og það hefur ráðist í öll þessi verkefni frá upphafi. Það í raun og veru alveg ótrúlegt að skoða hvernig við sem hér búum höfum tekist á við það að ráðast í samkomutakmarkanir sem við höfðum aldrei gert í lýðveldissögunni, fórum í það og tókum það með trukki og sama gildir þegar bólusetningar hófust þá gengur landsmenn til þess verks hratt og örugglega eins og við höfum séð land allt. Tæplega 260.000 manns hafa minnstakosti fengið fyrsta skammt af bóluefni og allir verða búnir að fá boð í seinni sprautu í næsta mánuði. Bólusetningaþáttakan 88 af 100. Á landamærunum frá 1. júli verða aðeins skimaðir þeir sem ekki hafa verið bólusettir eða fengið COVID og þurfa þeir líka í 5 daga sóttkví. Bólusettir, fólk með fyrri sýkingu og börn, fætt 2005 eða síðar, þurfa ekki að framvísa PCR-vottorði. Ættar þú upp að halda upp á þetta? Nei. Þetta eru bara, í mínum huga þetta áfangasigur, þetta bara stór áfangasigur og við getum alveg svo sannlega glaðst yfir því. Við erum ekki sloppin út úr þessu, fólk er ekki sloppin út úr þessu, þetta ekki alveg búið. Fólk þarf að passa sína einstaklum í spöndinu, sóttvarnir áfram og svo vil ég hvetja bara alla til að mæta í bólusetningu sem ekki hefa gert það fram að þessu. Höskuldur Kári Skram, fréttamaður, í miðborg Reykjavíkur. Þessar breytingar sem kynntar voru í dag þýða að veitingahús megi hafa opið fram á nótt. Eða bara eins og reglurnar voru áður en faraldurinn braust út, er margt í bænum, Höskuldur? Já, hérna töluverður slæðingur að fólki og þrátt fyrir að veðri sé ekki með besta móti, rigningarúði, smá rok og 11 stöðu hiti, þetta sígilda íslenska sumarveður. En veitinga og skemmtistaða eigendur, þeir gleðjast auðvitað yfir tíðindunum í dag og þá maður búist við því að það verði líf og fjör í miðborginni í kvöld og jafnvel eitthvað fram á nótt. Forsvarsmenn ferðaþjónustu fyrirtækja, þeir gleðjast auðvitað líka og við rættum við einn í dag. Ferðaþjónustu fyrirtækið Elding býður upp á Hvala, Lunda og Norðurljósaferðir, Sjóstöng og fleira og var með 60 starfsmenn fyrir faraldurinn. Þetta skref rétt átt og gleðilegt fyrir okkur Íslendingana og vera það land sem búin að aflétta öllu
og örugglega með fyrstu löndum í heimi, svo já, sjálfsögur það gleði tíðindi. En fór síminn að ringja hjá þér strax? Hann náttúrulega ekki búin að stoppa í dag, en ég veit ekki alveg hvort sé bara út af þessu, en það mikið að gerast í bókunum í framtíðinni og svona eftir, ég veit ekki hvað ég segja, 25. júlí, þá lítur þetta raunverulega bara betur út heldur en 2019. Svo hérna, ef ekkert gerist og hérna, það verða engar eitthvað baksla í þessu, þá hérna, erum við bara að horfa fram á mjög gott haust og mjög góðan vetur. Hjá ykkur í eldingu þá voru engir starfsmenn hérna, svo mánuðum skipti, ertu búin að fjölga? Já, hér voru engir starfsmenn bara í litlu hlutastarfið að passa hérna, að bátarnir myndi ekki sökkva og hérna, svara þessum litlu fóstum sem kom inn, en hérna, nú erum við orðin eitthvað 15 og við verðum orðin allan að 25 eftir svona 10 daga, svo það eykst með hverjum deginum. Já, samkomu takmarkanir hafa líka haft mikil áhrif á tónleikahald hér á landi og þið þekkið það vel hjá Senu. Já, hvernig hefur þetta eiginlega verið? Þetta síðastliðin ár. Þetta eitthvað sem við gleymum aldrei og hérna, enginn gat séð þetta fyrir. Og við vorum svona seina fatta eins og margir að þetta myndi vara svona lengi, sko. En svo venst maður eiginlega öllu, þannig að maður voru svolítið samdauna ástandinu, þannig að nú bara líf okkar að færa til og aflýsa viðburðum, ekki halda viðburði og reyna að lifa af og takmarka skaðan. Þannig að þetta ótrúlegt að þetta sé gerast í dag, þetta búið að gera svona frekar hratt. Ertu byrjaðar að bóka hljómsveitir? Já, við náttúrulega byrjum á því að halda alla viðburðina sem eru búin að rúlla undan okkur í eitt ár, sem ráðstefnur, hvataferðir, tónleikar, uppistand og ársatíðir, þannig að það mjög uppsöfnuð þörf og við hérna, höfum náttúrulega bara treyst stjórnvöldum alla þennan tíma, en það hafa þau staðið sig frábælega og heyrblíðið segjuvöld, þannig að þau voru búin að segja stelda afleitt þessu núna og eru að standa við það, þannig að við erum mjög busy bara frá ágúst, við förum í sumarfrí og svo bara allt brjálað út árið að halda alla viðburðina sem við erum búin að vera ít undan okkur. Þannig að þið eru glaðir? Mjög. Glæsilegt, takk fyrir þetta. Við vitum það náttúrulega að það líf og fjör og veitingastaðar hérna í miðborginni, það mikið að gestum hérna inni og við ætlum að kíkja hérna eftir inn á tíu sopa og heyra aðeins í vertanum þar. En áður við gerum það, þá ætlum við aðeins að renna yfir þessa sögu þessara samkomu takmarkana. Þau tímamót hafa nú orðið að sóttvarnalæknir hefur sett heilbrigðisráðherra erindi með tillögu samkomu bann, en þetta í fyrsta sinn í lýðveldissögunni sem slík ráðstöfun lögð til. Fyrstu sóttvarnaraðgerðir voru kynntar 13. mars í fyrra, 100 manna samkomutakmarkanir og 2 metra regla tekin upp. Aðeins viku síðar þurfti að herða aðgerðir og þá allverulega. Verulega var dregið úr gestakomum á hjúkrunar og dvalarheimili, skemmtistöðum, sundlaugum, líkamsræktarstöðum og hárgreiðslustofum var gert að loka og aðeins 20 máttu koma saman. Fyrstu viðbrögð margra var að fara út í matvörubúð og byrgja sig. Hvað fólk svona helst að kaupa? Það aðallega svona dósir og hérna klósipappír og hreinsið út aðallega. Aðgerðirnar höfðu mikil áhrif á skólastarf sem var víða mjög takmarkað. Samtök, sveitarfélag og höfuðborgarsvæðinu hafa þegar tekið ákvörðun að starfsdagur verði í öllum grunn- og leikskólum þar á mánudag til að hægt sé að skipuleika skólastarfið. Byggingum, framhaldsskóla og háskóla verður lokað á meðan að samgöngubannið í gildi og treyst á tæknina. Verslanir gættu þess að viðskiptavinir væru með sóttvarnir á hreinu. Náttúrulega mjög mikilvægt á þessum tímum. Guys, remember to sanitize and everything is sanitized you can use. Keep your distance and then everybody's happy. Já. Drangar takmarkanir voru í gildi fram á vor en þá máttu opna bari og líkamsræktarstöðvar á ný og líka sundlugar. 200 máttu koma saman og nokkrum vikum síðar 500. Samfélagið var tiltölulega opið í júní og júlí, en í ágúst var aftur byrjað að herða takmarkanir þegar smitum fjölgaði. Grímuskylda var kynnt til sögunar í fyrsta sinn. Þannig að við erum komin á þann stað að það þarf að grípa til mjög afgerandi aðgerða og það þarf að grípa í handbremsuna. Haustmánuðir einkenndust af miklum og stöðugum breytingum og sóttvörnum þegar vestlét máttu aðeins 10 koma saman. Já, ég skil tali vel að það sé mönnum finnist óréttlegt og sumir þurfa að loka en aðrir ekki. Samkomu takmarkanir skiluðu að lokum árangri og smám saman fór að draga úr smitum. Byrjað var að bólusetja í lok síðasta árs og í janúar var byrjað að slaka á öllum aðgerðum en sóttkvíar hótel voru settu til að tryggja smitvarnir á landamærum. Alls voru gefnar út 90 reglugerðir á þeim tíma sem samkomu takmarkanir voru í gildi og margir binda eflaust vonir við að sú sem var gefin út í dag verði sú síðasta. Já, ég komin hérna inn á tíu sopa og búin að klófesta eiganda staðarins. Já, hvernig líst ykkur á þessi tíðindi? Frábærlega, sko. Þetta yndislegt að hérna
geta bara frjálst höfuð strokið aftur. Búið að vera erfið vetur, en hérna, nú erum við komin á einhvern svona góðan stað og vonandi þá allar COVID-hamlanir að baki og við getum litið fram á sumarið björtum augum. Þið náttúrulega þurftið að glíma við all svakalega samkomu takmarkanir og stöðum var heilvæða lokað. Já, já, algjörlega og við vorum samt í þeirri stöð að við náðum alltaf að halda svona ákveðinni lámars opnun í gangi. En eins og þú sér hérna inni, það ekki tækja með þetta reglan gerða okkur erfitt vik en liðum þetta af og hérna erum í ákveðt stöð í dag. En hérna, horfum ekki baksinn í speilin. En heldurðu að COVID-faraldurinn, heldurðu að hann muni breyta svona hvernig skemmtana lífinu til frambúðar? Ég gæti alveg trúa því að ykkur leiti. Við skulum samt ekki horfa á hérna, faraldurstíma sem ykkur að fyrirmynd fyrir hérna, framtíðar skemmtanahald. Ég held að það sé algjör óþarfi. En hérna, ég held að við höfum lært eins og er alveg helling á þessum tíma og á því skal alveg byggja í framtíðinni. Hvað það helst sem þú lært? Já, við náðum að færa skemmtarlífið örlítið framar á tíma dagsins og það held ég að við hljótum að horfa til að reyna að breyta aðeins svona skemmtana hegðun landans. Vonandi verður það komið til framtíðar en hvort að hérna djamþyrstir unglingar og ungmenni hérna láti sér það eitthvað stoppa sig. Ég óskum það sko. Heldur það verið mikið gleðskap í kvöld? Ég bara rétt útsagt vona það. Ég bara sjálfur ég hérna nýkomin í gifsi þannig ég ekki fara að djama og loka kaffibarnum eitthvað í kvöld en hérna ég vona ykkur annar sjá það fyrir mig. Takk hérlega fyrir og við látum þessu lokið hérna úr Miðborg Reykjavíkur. Takk fyrir það Höskuldur, það verður örugglega gaman í borginni í kvöld. Og þá að allt öðrum og leiðinlegri fréttum. Því víða land hefur verið vonsku veður í dag og útlit fyrir að veður verði vont til morguns. Stór ferðahelgi framundan og óveðrið hefur til að mynda sett fótboltamót stúlkna og Sauðárkróki í uppnám. Appelsínugul viðvörun hefur verið í gildi í dag víða land og verður á öllum líkindum fram eftir morgni. Á Norðurlandi vestra veðrið einna verst og fer versnandi. Fólk hefur verið kvatt til að vera ekki á ferðina nauðsynja lausu og þá enn síður að vera með aftan í vagna eins og fellihýsi eða hjólhýsi. Og það appelsínugul viðvörun núna fyrir Norðurlandi vestra á strandir. Sem gildir til frammi í fyrramálið. Við erum að búast við og það spáð mjög vondu veðri. Vindstyrkur hér á svæðinu mun spáð heldur 23-30 metrum á sekúndu og áætla að fara í 40 metra í kviðum. Þannig að veðurspáin ekki glæsileg. Lögreglan beinir því til fólk sem hyggst fara í ferðalög að skoða veðurspá. Leið margra liggur til Sauðárkróks á Steinöllum og Tindastóls en áætlað að 700 stelpur í sjöttu flokkum af öllu landinu keppi þar í fótbolta. Þetta vonsku veður kom nokkuð aftan á mótshöldurum á Sauðárkróki sem þurftu að hafa hraðar hendur við endurskipulagningu í samræmi við veðurviðvaranir. Hérna, og við erum sérst búin að breyta skipulagi mótsins strax, þannig að við erum ekki að fara að halda upprunlegri dagskrá. Settum upp einhverja þrjársviðsmyndir og þetta var fyrsta og svo erum við núna að vinna með það að byrja á laugardeginum. Svo erum við að bjóða öllum hérna, gistingu inni, þeir sem óskar til því og það fólk hérna svæðinu sem búið að leggja til íbúð, herbyggi heima hjá sér, fellýsi, hjólýsi og fólk að taka vel í þetta. Skipulagi gengur nú út frá því að leyfa veðri að slota svo fólk geti lagt af stað án vandræða og stelpurnar spila sitt mót. Fólk eigi því alls ekki vera að leggja af stað í því óvissuna heldur fylgjast vel með veðurspá. Það voru bara svo margir komnir áður en að þessi veðurinn skall á. Þannig að við höfum svolítið verið bara í því að flytja fólk til og koma því aðeins í var. Þannig að við viljum helst allavega næstu nótt að fólk sé komið í skjól. Hvenær gengur þessi sumar hvellur yfir, Elínbjörg? Þetta gengur yfir á morgun. Þessar appelsínugulu viðvaranir, þetta á gildi fyrir hádegi á morgun og gulu viðvaranirnar sem eru þá eftir, það svona þetta á gildi ein af annari fram á síðdegið og við getum svo sem sé kort sem að sýnir það á hvernig þetta klukkan 17 á morgun og þá þetta orðið miklu skapleira víðast hvar. En við verðum að hafa í huga aftan í vagnarnir sem að valdana vandræðum hjólhýsin og líka húsbílarnir þola rosalega lítinn vind, þannig að vindur verður að hafa dottið alveg niður og helst undir 10 til að fólk geti verið að fara af stað öruggt. Takk fyrir það, Elínbjörg, við vonum það besta. Já, já. En þá víkur sögunni til Bandaríkjanna því nú stendur yfir dómsuppkvaðning í máli Derek Chauvin, morðingja George Floyd. Búist við að refsing verði kveðin upp á næstu mínútum. 7 ára dóttir Floyds á meðal þeirra sem tala málans í dómsal í kvöld. Chauvin á yfir höfði sér alltaf 40 ára fangelsisdóm. Saksóknarar fara fram á 30 ár hið minnsta.
Lögmenn Chauvins krefjast þess að hann þurfi ekki að sitja inni lengur en hann hefur þegar gert. Örlög Floyds urðu kveikjan að fjölmennum mótmælum næstum öll Bandaríkin og víðar heim. Chauvin var rekin úr lögreglunni og síðar ákærður fyrir morð af annarri gráðu og til vara fyrir morð af þriðju gráðu og manndráp. Hann lýsti sig saklausan en var sakfelldur í öllum ákæruliðum. Minnst fjögur eru látin og nær 160 saknað í Surfside í Flórída, þar sem helmingur 12 hæða blokkar hrundi aðfaranótt fimmtudags. En ekki vita hvað olli því að húsið hrundi, það var byggt árið 1981. Nýlega var gert við þakið og borgaryfirvöld segja að þá hafi engar athugasemdir verið gerðar. Björgunaraðgerðir hafa staðið yfir linnulaust í hátt í 2 sólarhringa, aðstandendur þeirra 159 sem saknað vonast eftir kraftaverki. We have hope and every time that we hear a sound, we concentrate in that area, so we send additional teams utilizing the devices, utilizing K9, utilizing personnel. So as we continue to hear those sounds, we concentrate in those areas. Áttföld umfram eftirspurn var í hlutafjár útboði Play sem lauk nú síðdegis. Forstjóri Play segist hafa átt von á góðum viðtökum en að niðurstaðan fari fram úr björtustu von. Hlutafjár útboð Play hófst í gær og lauk síðdegis í dag. Heildarverðmæti útboðsins var rúmlega 4 milljarðar króna. Í tilkynningu til kauphallar kemur fram að 4600 áskriftir fyrir bréfum hafi borist fyrir 33,8 milljarðar króna sem áttföld umfram eftirspurn. Áskriftir fyrir 6,7 milljarða bárust í áskriftaleið A sem var ætluð tilboðum á bilinu 100.000 krónur til 20 milljónir. Verð á hlut þar var 18 krónur. Í áskriftaleið B fyrir áskriftir yfir 20 milljónir bárust tilboð fyrir 27 milljarða króna. Þar var verð á hvern hlut 20 krónur. Stjórn Play fer nú yfir tilboðin og tekur ákvörðun endanlega úthlutun. Niðurstaða ætti liggja fyrir á mánudaginn. Birgir Jónsson, forstjóri Play, segist vissulega hafa átt von á góðum viðtökum, en að niðurstaða útboðsins hafi þó verið yfir væntingum. Fjöldi skráninga frá almenningi sé gleði efni, ekki síður en þáttaka lífeyrissjóða. Sjaldan hafi flugfélag verið eins vel fjármagnað. Það annars vegar það að það gefur félaginu mikið aukin aga í rekstrinum, mikið utanumhald og hérna upplýsingagjöf annað sem að nýtist okkur við að halda bara fókus. Annað er það að við hérna erum með yfir 60 stóra fjárfesta núna í félaginu sem myndu vilja verið skráðum bréfum, þetta er lífeyrissjóður, aðrir slíki sjóður sem að það form hentar þeim og síðast en ekki síst þá erum við bara að merkja gríðarlega mikinn áhuga frá almenningi og öðrum að fá að taka þátt í bæði þessu fyrirtæki og ekki síst bara endurreist íslenska ferðaþjónustu. Almenn viðskipti með bréffélagsins hefjast 9. júlí og þá ætti endanlegur hluthafalisti að liggja fyrir. Minnst 5 létu lífið og hátt í 200 slösuðust í mannskaða veðri sem gekk yfir suðausturhluta Tékklands í gær. Öflugur skístrókur og hagljél á stærði tennisbolta yrðu engu sem fyrir varð. Vi sme unikli smrti tak asi o 3 vteřiny, no, takže to bylo všecko během minuty. Ummerkin minna helst á sprengjuárás. Óveðrið sem gekk yfir síðdegis í gær og fram á nótt yrði engu sem fyrir varð. Vindur fór yfir 60 metra á sekundu og honum fylgdi mikið hagljél með höglum á stærð við tennisbolta. Svo öflugir skístrókar eru sjaldgæfir á þessum slóðum. Tjónið var mest í bæjum og þorpum við landamærin að Austurríki og Slóvakíu. Nikdo to nečekal tady, že? Od listopadu tady bydlíme a 2 roky jsme to stavili s pomocí. Nevíme, jestli to spadne celé nebo... Tak vidíte, že všechno vzalo to střechu, tím pádem je voda jakože vevnitř, stropem to prosakuje přes sádrokarton, takže voda je úplně všude a záleží, co řekne statik, no teďka. Z ničeho nic. Člověk čekal bouřku a došlo tornádo. Yfirvöld hafa staðfest að minnst 1000 heimili hafi orðið veðrinu að bráð. Unnið að því að finna skjól fyrir öll þau sem mistu heimili sín og forsætisráðherra Tékklands hefur óskað eftir aðstoð frá Evrópusambandinu. Rodrigo Duterte, forseti Filippseyja, kveðst hafa mist þolinmæðina gagnvart fólki sem ætlar ekki að mæta í bólusetningu. Hann hótar að láta handtaka hvert þann sem ekki lætur bólusetja sig, auk þess að skipa yfirvöldum í öllum borgum og bæjum að setja slíkt fólk á svartan lista. Mannréttindalögfræðingar hafa þó bent á að lögum samkvæmt sé það ekki glæpur að láta ekki bólusetja sig og því erfitt að sjá hvernig hægt að handtaka fólk fyrir það. Hvort það stöðvar fyrirætlanir forsetans er ekki víst. Faraldurinn hefur verið einna skæðastur á Filippseyjum á meðal ríkja Asíu. Don't get me wrong. There is a crisis
being faced in this country. There is a national emergency. Kung ayaw mo magpabakuna, ipa-aresto kita. Hingað heim, því bongu og blíða og verður næstu daga á norðaustur og austurlandi. Á Bakkafirði verður góða veðrið nýtt til hins ítrasta, en þar í fyrsta sinn haldin útihátíð. Þóri, finnur var að segja að nota spurninguna? Hér á Bakkafirði stendur mikið til. Hér verður að undirbúa útihátíð og ef veðurspáin rætist verður engin svikin sem kemur hingað á norðaustur og austurland í góða veðrið helgina. Þetta verður ekki verið gert áður hér á Bakkafirði það? Nei, þetta fyrsta skipti. Við erum að reyna að lyfta eins upp í hópnum og gera skemmtilegt. Hvað búist þið mörgum hérna helgina? Þegar við fórum að stað með þetta, þá vissum við ekki hvort við verðum að búast við 40 eða 340 eða 540. En við erum svona að vonast til að sjá milli 100 og 200 manns. Vonandi meira. COVID búið, þannig að við bara vonast til að sjá sem flesta á Bakkafirði helgina. Það kemur tónlistafólk, bæði í kvöld og morgun, annað kvöld. Steppi Jack í kvöld. Já, Steppi Jack í kvöld og Svenni og Benni á morgun. Og svo ætlum við að hafa sápubolta líka á morgun og við erum með fullt af kubbspilum sem fólk getur nælt sér í og leikið sér með. Það mikið að fólki sem er frá Bakkafirði og ætti frá Bakkafirði að koma heim á slóðir til að skemmta sér með okkur hérna. En við erum svona vonast til að sjá sem fjölbreyttanstan hóp og það margir frá Vopnafjörði og Þórshöfn að koma. En þetta verður vonandi bara fjölbreytt og fjölmennt. Og þið eru heppið með veðrið? Já, loksins. Það var grenjandi rigning í morgun en veðrið alltaf koma til. Veðrið bara mjög gott, kringum 20 stiga hiti. Og sólin að koma og þetta gerist ekki betra. Ég að bakka fyrir því. Það heldur betur hitatölur í kortunum. Já, var ekki 20 gráður. Mér skilst að fara upp í 19-20 gráður í dag og alveg upp í 22 gráður á morgun. Morgun, já, einmitt. Fólk verður komið úr og ofan hérna klukkan 7 í fyrramál. Já, þeim eru ansi misskipt gæðunum á þessu leiti. En þá skulum við heyra hvað Kristjana Arnarsdóttir ætlar að vera með í íþróttafréttum í kvöld. Karlalið KR í körfubolta fær nýjan þjálfara fyrir næstu leiktíð en Darri Freyr Atlason sem stýrði liðinu í vetur búinn að segja starfi sínu lausu. Suður-Ameríkukeppnin Copa America í fullum gangi. Paraguay og Úrugvæ tryggðu sér sæti í útsláttarkeppnin í gærkvöldi. Og Helgi Sveinsson sem var bæði heims- og evrópumeistari í spjótkasti ætlar að einbeita sér að fjölskyldu, golfi og veiði nú þegar spjótið komið á keppnishilluna. Með eitt 30 ára gutta þannig að það alveg full vinna sinna honum og annað á leiðinni þannig að Þetta er mín íþrótt núna að sinna þeim. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Öllum samkomutakmörkunum vegna faraldursins verður aflétt innanlands á miðnætti. Ráðherrar gleðjast og þakka þjóðinni. Áfram þarf þó að fara að öllum með gát, segir sóttvarnalæknir. Fólk í veitinga, ferðaþjónustu og menningargreinum fagnar afléttingunum. Síðsumarið og hausti lítur betur út en árið 2019, segir framkvæmdastjóri Eldingar. Appelsínugul veðurviðvörun í gildi á norðan og vestanverðu landinu. Vonsku veður hefur mikil áhrif á ferðalög og mótsaldarar knattspyrnu móts og Sauðárkróki búast til þess að skjóta skjólshúsi yfir gestina. Minnst 5 eru látin og yfir 150 slösuð í Tékklandi þar sem mikið óveður gekk yfir í gær og í nótt. Skýstrókarnir eyrðu engu sem fyrir varð. Næstu frétti verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum líka á Rúf appið. Þessum fréttatími er lokið, njótið helgarinnar og verið sæl.